Mwa se Tracy Duron, mo ena 18 an e mo pratik judo. Mo dan la preseleksion pou Jeux des Îles. E osi, pou rakont zot mo parkour. Donk, se mo mama ek mo papa ki'nn inspir mwa pou fer judo. Depi tipti, mo fer judo. E apre enn ti lepok, mo'nn arete parski ti gagn bann problem de sante. E an 2016, mo'nn rekoumans pran judo. E mo fer boukou konpetision osi. E ziska ler, kontign manz ar li. E osi, mo fier, koumadir, pou partisip dan Jeux des Îles. Zisteman, sa Jeux des Îles la, pou a Moris, ki sa reprezante vreman pou twa antan ki enn zenn, pou reprezant le quadricolore, kouma nou dir, sur la scène mondiale? Enn mari fierte pou mwa, parski vi pe fer Moris, apre 16 an, an 2003, mo mama ti partisip dan Jeux des Îles, ti amenn enn meday lor, e mo espere, mwa osi, mo fer tou mo zefor pou mo resi amenn enn meday lor pou lev loner mo fami ek mo pei osi. Eski ena enn presion pou twa, vi ki mama ti meday dor? Wi, ena enn presion osi, enn tipe strese, me avek boukou motivasion, parski zot bien pous mwa dan mo parkour. Zot bien motiv mwa. Ebien, pe lor mama, vi ki ou ti meday dor, ou enn inspirasion pou boukou de Morisien, ek osi pou ou tifi. Kan Jeux des Îles, ki fer ou panse, ofet, an 2003, ki ou ti meday dor? Ah, sa fer mwa enn gran plezir e antan ki ex-atlet, mintnan mo antrener e lekip judo, se asistan. E pou mwa, sa fer enn gran plezir ki mo pe antrenn mo tifi, Tracy, li dan preseleksion, me Jeux des Îles 2003, sa fer mwa, koumadir, viv sa, mo santi mwa, koumadir, mo anvi plere la, parski mo pe santi sa emosion la, me pou lekip e sirtou pou mo tifi, mo anvi, koumadir, nou lekip ranport lameday, lameday dor, lekip an zeneral. Eski ena enn moman spesial ki ou rapel de 2003, ki ou dir, waw, se enn... Ah wi, se enn gran soz pou mwa, sirtou ki Tracy ti ena 3 an, e mo'nn gagn mo meday dor, mo'nn gagn de meday dor, enn par ekip ek enn individiel. Se la ki mo'nn pran Tracy lor podiom, 3 an li ti ena, mo'nn pran li. Me zordi, se li. Mo panse zordi, li kapav, li ki pou pran mwa dan lebra la. Mo pa kapav dir nanye, parski mo pe santi mwa tro, tro emi la. Me sa fer 16 an apre, eski alepok ou ti panse ki ou tifi osi pou swiv ou pa? Non, pa toutafe, me pliski li ti ena enn tipe problem lasante, apre li'nn retourne, li'nn refer so, kouma zot dir sa, so comeback. E Jeux des Îles, e CJSOI 2016 la, Madagascar, li ti fer premie. Me li pa fasil, li ti konbat kikenn gro, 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 gro renyonez, me la, lafi, li championne de France. Me se sa pou mwa, li mont inpe, li monte. Dernie soz, enn mesaz pou bann atlet e osi pou tifi ki pou partisip dan anviron enn mwa a sa Jeux des Îles la. E mo dir, e lekip Moris, hein, se lekip Moris. Ale Moris, me nou tou ansam, nou ranport lameday dor e sirtou mo tifi li gagn so seleksion. Bon, ale Moris. E osi, enn mesaz pou bann paran ki ena zot bann zanfan pe partisip dan sa Jeux des Îles la, enn ti mesaz, ou ki osi enn paran pe siport, mo panse, ou tifi. Wi, e sirtou, sirtou nou, judo, nou pe antrenn gramatin, 7 er ziska 8 er edmi, e leswar nou antrenn 7 er edmi ziska 5 er edmi ziska 7 er edmi. Me li pa fasil, sirtou ena ki lekol, ena ki travay, nou bizin rant lekol tar, nou rant travay tar. Me bann paran la bien motiv zot bann zanfan. Me mo kont lor bann paran, letid e spor, sa mars ansam, paran, pa dekouraze, manz ar li, ankouraz zot bann zanfan.